No twb txog xiab no. Xiab npaj laub npias haus, tsis tau haus na, ob leeg xwb tsis lom zem. Los tam no peb haus npias na nkawd. Ua npias ces ua npua ho tsis ua npua xim khum na. Tub luag keej yog txiv thiab saib mog. Keej tas koj tus yom. Xiab pab me nyuam no keej haus npias tas lawm. Nyiam npias kiag yom, me nyuam no yom. Na, sim cia li txog vaj txog tsev tseem muab dej muab cawv los haus thiab ces haus thiab. Tuaj tseem tuaj ua qhua xwb las, paub maim mus tsev tab sis mas cas ntshe tau mus tej tiag. Qhov twg los ib yam nkaus. Ib yam nkaus. Txom nyem ib yam nkaus. Txog tsev no haus npias tso na. Qab tas zog tas zog. Kho thiab. Tub ntws xwb los cov tus no ne. Nyob peb toj siab peb noj zaub haus kua tsuag no na. Qab tshaj plaws. Cov no lawv hu tias zaub teb yeeb na. Zaub ntsuab xyaw teb yeeb na. Pab npog tas no tab tom teeb lab ntsev no. Tab tom lab ntsev no. Nws xij los ntses los xum na. Tej ntses noj na. Kev nkhaus mus cas los kev ncaj tuaj. Koj ntshai koj ntaus kev teeg mej tu ntag, kuv tsoo mob tsawv mas sawv los tsis ntshai li. Dab los tsis tau ntaus ne, ntaus tsawv tuaj. Neb tsaws nplej tom tod thiab? Tom, neb tsaws nplej tod thiab? 700 tod. Tsaws rau lawv tod, lawv tod yuav. Tuaj koj tib leeg ha, cov tsis tuaj. Xav lus. Nco paj lug no. Los tom no, nkag tom no. Ob, tom no coob no, los tom no, tom no. Txav tom no. Noob Xais tsis tau los Noob Xais. Nej cov me nyuj, ib kuv cov me me los cov tau muag na. Tsov tus loj loj cia tas. Tus loj thiab tus me. Tus loj heev. Tus me no tseem nyob thiab, tus phib lab tas na. Tus tog lawv cab lawm. Tus ntawd ib tug taij hauv ne, kam muag ne. Xyov cas thaum ntawd ho mus daj cia muag thiab. Muab xya lab tsib cia muag thiab ne. Twb tias yuav rau lab no ne. Tsis paub tsi lam hu nej tuaj xwb, tsis paub tsi lam noj mov qhuav rau dig tham ma las xwb na. Zoo kawg. Ib leeg ib los xwb, ib leeg ob niag phaj ntuab no. Ntaus ntses, ntaus tsis laib ib leeg ces puav puav tsis laib ces yog los dhau ces puav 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 tsis laib. Koj hu kuv, kuv qab hu koj tsis laib, tim toj ces tab tom ntaus ntses, ces kwv tim no. Ces rov qab muaj ib lab lauj. Zoo kawg. Tsis vam dab tsi, phooj ywg ces sib hlub sib pab ces no na. Peb cov tid mas tsis muaj zaub, qhov nyuj tsis paub loj na. Pab tus nyuj me me lawm, tsis muab tso los maum, tsis muaj zaub nyuj me. Hab loj thaum ntawd. Mus ntsia lawm cov muaj zaub mas nyuj loj ne. Kuv cov no loj ntau. Thaum cab los yuag yuag no li no rog mas loj. Tag nrho cov zaub los kuv hais rau koj ntawd ne. Ces no loj. Dab tsi los tseem ceeb muaj zaub, tib neeg los muaj zaub muaj mov noj rog. Thauj na, koj txawm caw peb tuaj nrog koj koom mov thiab koj txawm muab npias los peb haus thiab na. Haus tsis ua koj tsaug. Koj ces muab peb ces haus dawb. Tuaj twb tsis koom nrad, koj pab raws nplej thiab. Yam no tom ntej na kom ntsib kev noj qab nyob zoo na. Muaj dag muaj zog kuv noj kuv haus, nrog rau poj niam me nyuam kom kwv yam twg tau yam ntawd na. Kaj ntug tag kis sawv daws noj qab haus huv, sawv daws noj qab nyob zoo. Li lauj, li noj qab nyob zoo. Haus ib khob los tseg kaum khob, haus ib pas tseg kaum pas, yug kwv yug tij yug neej yug tsav. Kom li lauj, kom li lauj. Lawm na, lawv khub na, txawm haus ntej na mam los nej na. Tau, ntawd mas nej mus yuav nej os.